kya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na Kĩteresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩĩ wa mũndũũme kwĩthĩwa kĩaonĩ kya Kalundu, maovisa ma volisi Mombasa mayambĩĩsya ũkunĩkĩli kũmanya ala mavukisye na mowaa mũndũ mũka Likoni. Rigathi Gachagua kũna kĩtoo lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Mwala. Vilingi wa maũvoo. Maku kwĩsĩla 33915. Wia nĩwĩkumbĩlĩte ekali. Maũndũ ma ũsengy'a na wia nĩmevũĩla kĩsio kya Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa mwĩĩ wa mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kũkwatĩkana wĩkĩĩtw'e kĩw'ũnĩ ungu wa kyao kya ũsĩ wa Kalundu. Mwĩĩ ũũ woneka nĩ atandĩthya ala mesĩlĩte vakuvĩ na kĩsio kĩĩ na kuma vu makũna livoti kwĩ maavisa ma ũseseei, kĩndũ kĩla kyeete na makya nũndũ teko no wethwa kwĩva. Juzi nĩvanethĩĩwe kũũ kwa mũndũ vaa Kalundu, o na matukũ angĩ me navu ĩtina, ethĩwa kũũ kwa mũndũ ũngĩ na vaa Kwela site. Nĩtũkwenda ũkũlya serikali ya Kenya na serikali ya Kitui sana sana, security vaa Kitui kũlingana na kũnwa labda kũtonywa na kĩndũ kĩtuvu. Na volisi nĩmambĩĩe ũkunĩkĩli, nĩmoose mwĩĩ wake na matwaa mochari ya Kitui, na nĩmambĩĩe ũkunĩkĩli kũmanya kĩla umano wa kĩkw'ũ kya mũndũũme ũsu. Na nĩtũũkũlya ala methĩawa me makusĩka na kĩndũ kya mũthemba ũno, na amanyĩka nĩmakosewa matambya mai ma kĩmĩao. Syo tũkũendeea na ũkũlya ũla ũtonya kũsya mũndũ wake aĩsĩle kwa ũsesi wa Kitui Police Station, vala ũkũnengwa mwanya nĩ ketha asya ano. Nthĩ ala me vaa moka mũkĩtĩte ũsemba, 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 ũsemba. Kwoou nĩtũkũnidi security vaa Kitui. Volisi nĩmeambĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mwanake ũũ na kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana w'onthe ũkũkwatĩkana ũthothee kĩkw'ũ kya mwanake ũũ nũkwoswa matambya. Ithyĩ ta ene nthĩ nĩtwakũnĩka mũno, nũndũ andũ me na mawoni tofauti, vai mũndũ wĩ na mũyo. Twenda ũkũlya kũla kwĩ ene, kwĩ Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kalundu, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maovisa ma ũseseei kaunti ya Mombasa nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũmanya aũme elĩ ala mavukisye mũndũ mũka na mamũaa kwĩ mũthenyanĩ wa ilikalĩ kũĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana kwĩ mwendwa woo. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea mũsyĩ kwa mũndũ mũka ũsu na ũla ũnavikie kũawa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩo wa kyumwa kavindanĩ kala ũnaendete kũmanza nyũmba ya kũvangĩthya mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko, nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩĩ aikũlya maovisaa ma ũseseei Likoni. Security team, we urge you to be more alert. Mkuwe alert jamani, security. Mkuwe alert. Security isikuwe ni usiku peke yake. Security ikuwe pia ni mchana. Hizi doria, muweke doria hata mchana jamani. Sisi kina mama tumechoka. All of a sudden, kina mama tumekuwa ni victim. Why are we victim each and every time? Kila saa sisi kina mama. Kina mama wanauawa, tuliona kule Kware. Tunaona kuna different narrative, narrative ya mmoja ambao ni kwamba alikuwa anatextiana na kijana ambao wamekuwa wakijuana kwa muda kama rafiki. Na baada ya hapo, aliondoka kwao nyumbani akienda kutafuta nyumba ya kurent ama room ya kurent. Na mtu wa mwisho ambaye aliongea naye Na ataviwe kana mũndũ mũka ũsu aetiwe e vathũku nĩ aũme elĩ na ala manamũkuĩte na kamota na kũmũtia vau sivitalĩ. Pesa kwa sijui ni urongo wala ni kweli, wanadamu waweza kuzuliana, eh? Tukatoka hapo, tukatoka kwenye kigari, nikija hapo, kweli watu wamejaa, mama wajaa. Mwenzangu kenda kafungua, mwenzangu, watu kama povu, watu kama povu mdomoni. Huwa yuko ana ugonjwa wote? Hata kama ana ugonjwa baba. Ametoka mapovu, kuona, anza kuona, ndipo yanatoka na mdomoni. Tukakaa hapo, tuangalia, angalia, maafisa babake ambafuata huko, akaja nao. Akatuambia, "Hebu mchekeni katika nyinyi wanawake, mchekeni huyo mtoto nini. Afanywa vibaya au?" Kamvua nguo, ile nguo zake ndio hizi. Kamvua nguo. Yu andũ ma mũsyĩ wa mũndũ mũka ũsu nĩmakũlya maovisaa ma DCI Likoni kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa kwĩana nĩ kana haki ĩvikĩe kũkwatĩkana. Kupendwa na kukataliwa sio jambo la kufanya wewe umwangamize msichana ambaye ulikuwa umempenda na umpoteze kimaisha. Kama una mistari, kama una nguvu za kiume, haina haja utumie madawa ya kufanya wewe, yule mtu ambaye ulikuwa unamjali, unamtaka, ushindwe kutimiza malengo yako. Najua vitendo hivi vinafanywa na wale ambao wanatumia madawa kulevya. Na kama ni mume jasiri ama jabali, hawezi kufanya kitendo cha kuwa unamwangamiza mpenzi ambao unamhitaji. Tunahitaji katika serikali, hususan DCI ya Likoni, we are giving you 14 days a clear report with the full evidence ya kutuonyesha kuwa huyo msichana na huyo kijana, msichana uliuliwa na nini. Na tunajua ni mambo na mapenzi, na tunataka huyo aliyehusika akamatwe immediately. O na wĩ o vo, mwĩĩ wa mũndũ mũka ũũ nĩwĩkĩĩwe ũthĩnzi sivitalĩ mũnene wa Coast General, vala waĩsa kũthũmũwa mũsyĩ kwoo masaanĩ ma wĩoo ũmũnthĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũilika ũtetinĩ nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga asukumĩĩe savalĩ nzaũ ya ũneenany'a nĩ kana kũtwekya mũsukumo wa kũmũvetanga President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Gachagua aineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Apostolic Faith Fellowship kũya mũsyĩnĩ wa San Francisco nthĩ ya America, nũkũlilye Raila ambe kũĩkĩĩthya maũneenany'a mavĩtu ala we mwene ũũngamĩĩte wĩvo wa NADCO na wĩw'ano katĩ wa UDA na ODM wambe kũĩkĩĩthya nĩwathũkũmĩthw'a na yĩkala silikalĩnĩ nginya mwakanĩ wa 2027 nĩ kana meĩnũka onthe ena President Ruto. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Gachagua aineena ĩtina wa ũthaithi kũya America nũlũmĩlĩĩlye ũneenany'a mweũ wa conclave ũla Raila ũsukumĩĩtye ũtwaĩw'e katĩ wa silikalĩ na amũika ma Gen Z wĩna ĩvango ya kũtangĩĩa President William Ruto kumana na muutĩa mũvyũ oyu wa one term ũla ũtelemetye kũmũvetanga kĩvĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. What has happened is that that old man has been sent by Ruto to create a diversion to slow down the one-term momentum. Raila Odinga has been in every dialogue since 1997. He means nothing for the people of Kenya. He's just thinking about his own stomach. Gachagua eenda Raila olwe nĩ ũneenany'a ũngĩ ripoti ya NADCO na ituĩ 10 wĩw'anonĩ wa oyu mĩtũkĩ wa UDA na ODM, ila kwĩanana na Gachagua siendee kũkwata nganga na kĩtoo, Raila e o ũkomonĩ na silikalĩ. Before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, scheme called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the two dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a third one. It is simply a strategy to slow down the one-term momentum. Ĩngĩ Gachagua yu eenda Raila alũmwe nĩ nthĩ silikalĩnĩ nginya mwakanĩ wa 2027, no kana kĩvoko kya kũmenũkya kĩmavalũkĩla onthe melĩ vate tei. No, Riggy G is not the solution. I've never said I'm the solution. I cannot be the solution. The solution is one, one term. And you cannot stop it. Where it has reached, it cannot be stopped. Ruto does not intend to pass the NADCO report because inaleta viti ya prime minister, deputy nini, na Raila atachukua hiyo kupanga serikali yake. Raila also does not intend to support him in 2027. So ni is the hare and the fox. Wanajifichiana tu namna hiyo, kudanganya mwingine na mwingine na mwingine. I am praying that, in fact, I would like Raila